at dawalo a construction and hardware supply establishments iti probinsya ng Ilocos Norte tinaglabsing ti Republic Act 4109. Sigon kini Senior Trade and Industry Development Specialist Dominador Alberto nang isayangkat dati panag-inspeksyon kada iti construction and hardware supply establishments ket adda dagiti naduktalan da nga awan ti import commodity clearance ada gitoy ket may laklako kada iti walo a pagtagilakwan. Sigon ti DTI Ilocos Norte ket adda ti 600,000 tigatad dagiti substandard a construction materials ada gitoy ket kinumpiska dagiti nang isayangkat ti inspection. 25 to 150,000 ti multa dagiti pagtagilakwan a nakaduktalan nga awanan import commodity. Sir, dan sa dagiti na kumpiskar user nga dagiti ket ibilang nga substandard kadagiti glaklako iti construction and hardware materials. Actually that kinonducting operation ket idipela eng March detoy nga na-conduct ket dagiti ket nag-undergo dan iti deti adjudication na makunkuna. Ada dati kami nakakitaan mi iti violative products nga 8 establishments dagiti ket dati aglaklako iti dati imported nga barot nga steel wires nga kunatayo ket dagiti ket no may parit nga may lako digitoy no awanan digitoy iti dati makunkuna nga import commodity clearance ket digitoy kita tayo na-verify tayo ket digitoy ket awan nga agpaiso iti detoy makunkun ng ICC iso nga digitoy ket na-issuean tayo iti notice of violation ket napilaan damet iti formal charge ket digitoy ket nalpasen na hearing digitoy nga digitoy nga kaso ket adan iti na-impose nga penalties para kadakwada ken digiti pan nakakonpiskar digitoy nga parot. Balet ti bilang na digitoy na konpiskar mi ket 601 rolls. Ngem no pekas jay 94 pelaeng digitoy na kompleto nga na i-surrender ditoy 94 rolls ket digitoy ket na destroy tayo iti Friday. Ti amount na ti value na digitoy ano kumpiskar mi ket mapan nga 677,500 plus ti value na ket iti met deti total nga penalties nga impose kadakwada ti total na met DJ ket 530,000 pesos kasi ti range na DJ from 25,000 to 150,000 pesos. So ti kangatuwa nga na-impose nga penalty kadakwada is 135. Ti kababayan is 25. So, sir, pakasarakan digiti sa hardware. Iti probinsya tayo. Balin na get for hantay nga disclose no sino dagitoy basta adada ditoy aglawlaw iti probinsya tayo. Yes, operational dati si tatal lugod dalaget di nga comply ken agbayad ti penalties daket okay damet nga ag operate lata. Sir,